Ɛeslama-k, a Dda Mumuḥ. Ad k-isellem Rebbi. Amek i tettiliḍ? Bxir. Lḥemdullah ya Rebbi. Ad k-ister Rebbi. Ad k-iḥrez Rebbi arraw-ik, ad k-iḥrez Rebbi mmi-k. Ad yeɛmer umur-is, ama d yelli-k, ncallah. Ad ig Rebbi fell-asen lhiba n yizem, ncallah. Ad ibɛed Rebbi fell-asen imcumen, mḥaddan, mḥarba, ad sen-ikkes Rebbi afakus n ṣṣeṭṭa, ur yettusu, ur irekku, imneɛ Rebbi deg lɛerḍ i waɛessu, ad ig Rebbi abernus n sser fell-asen, a wi ttwakksen-asen sser. Leɛnaya-k a Ccix Lhamel, ad k-iḥrez Rebbi, ad k-yernu Rebbi tamɣart-nni, ncallah, ad tt-iṭwel Rebbi deg leɛmer-is, ncallah. Amin ya Rebbi lɛalamin. Awer tɣibem, ncallah. Aɣrib, ncallah, ad d-yas bxir, ad d-yas lferḥ, ncallah. Dda Mumuḥ, acḥal akud ak ttselin ara leḥbab-nneɣ? Ass-agi ad asen-d-tawiḍ yiwen ucewwiq, ad yili di lxaṭer-nsen. Atan ɣur-k ihi. Ad d-iniɣ, ad d-meslayeɣ amek akken tura. Ruḥ kan a Dda Mumuḥ, yiwen ucewwiq yelhan kan, atan ɣur-k. Taki d-tewwiḍ akka dɣa tura. Tayi. Ad ṣelliɣ a Nnbi fell-ak, ay aḥnin kulci twaḍa. Rsul Muḥemmed ad tcafɛeḍ, mi ara tseqseḍ ddaw ṭṭabla. Rsul Muḥemmed ad tiliḍ, mi ara ɛeddiɣ deg ṣṣiraṭ. Allah, Allah, ulac wa ɛzizen am Rebbi. Aql-iyi-n deg Bgayet, tiɣimit-iw ɣef ṣṣur. Greɣ tiṭ-iw ɣer lebḥer, ul-iw icedha tamurt. A tarwa imeɛzuzen, iferq-aɣ Rebbi ur nemmut. Allah, Allah, ulac wa ɛzizen am Rebbi. D aya-sen tura i widak i k-id-isellen. Ur iḥrez Rebbi arraw-nwen, ad ijber Rebbi tameddit-nwen, ad ijber Rebbi tfina-nwen, ad ig Rebbi ssaɛa-nwen ad yekker, leɛnaya-k a Sidi Bubekr Aḥrur, a win iɛussen lebḥur, saḥlut winna d lmerḍrun, ṭerqet winna d nneḥbus. Ad ak-yaɛfu Rebbi, yaɛfu lwaldin-ik. Tanemmirt-ik.